Hámla goille Iran komzur ói zaibogói, norom ói zaibogói, endilla inottú, inor sombonde zana asé de Amerikar torfóttun endilla boro, yani, ofisar Israile aiccé, církot goríyore de asé Iranore maribálla. Te en hoiyóre baás kiyá, yián sóhi né gaire sóhi fusár lor. Te ó báiyain ókkol, onora gurufór mazé zetará mutabea gorór, añí hoóidde hotá iín. Iín ká abar eçé gurufór mazé Amerikát fólana aiccé maribálla, iín ká hoó fare? Amerika ya Israile ziín Gazzar mazé larái gorér, Libinanot larái gorér, oçé fool kuroddíl, oçé marer, oçé marer, eçé bekkínor mazé zetará húlafa hoóde, húlafa hoóde zetará sutti asé Israil loiyóre, askoriyan, Bortaniya, Frans, Amerika, Jerman, ítara abba foóila dinottú sáñt asé, aijja goitó. Oçé Hizbullah Hasan Nasrulláre maijjé dé, e saruk hámla íbar mazé Amerikar ostro hoódde. Te abar aijja gorí ken noiya gorí de asé, Amerikar hobir uggúa aiccé, tar baade asé íbaye eçé, Iranor mazé hámla goríbo de ze, en de ze, on de, ín ká hoó fare, ín te abar uggúa maincé, uggúa fuaye Kuran Córif forer. Íba siyara foijjé, siyara forir baade asé, foóila sátor mazé hézo, hézo baade siyara, tar baade alif lam, tar baade Kuran Córif loiyé de nane. Kuran Córif foredde manúic íba abar de asé, oçé siyara giya, alif lam fori giya, alif be ta sa foribo niki? Íba alif ba ta sa foribo niki? Zibá Kuran Córif foredde uggúa fua íba, emmikká zaiyóre. Yíanor sombonde ki añárattú dur dur gora forer? Hodún bái, dar hásor mazé goille de hóde, hóde hóbor yián sóhi né ze. Óbo zedin óite Gazzar mazé marer Israile, edin óite ítara sairó hukumotin gorbi gín ókkol bekkún sáñt asé eçé. Buijjó né, thiañ foicár etebare, ostro diyar etebare, sóinnor etebare, hár etebare cámil ebbere. Hone Israile hone larái goredde noó to eçé, Gazzar mazé, Lebinanor mazé, ín Amerika uddá Bortaniya loi goredde no larái. Te abar Iranore maribálla buli Amerikattú eto boro uggúa de asé ofisar aiyón. Ín hoón, ín bekar hotá ín. Main important hóbor óilde, zibá bout boro uggúa zimmadar Hizbullar Sofiuddin, Hasan Nasrullar mortobar mazé naki íbattún aró dhoóñr hono óibo. Íba ze zagar mazé, ze mokarroror mazé accíl, ze góror nise, gór yíanor uottún hámla goijjé, aziya hoddin óite loiyóre, goto cúkkurbar óite loiyóre, aziya roibar mazé eddin giyé goi. Ehón Hizbullah loi de asé, Sofiuddin íbar loiyóre hono kisímma ehón zugazug gorí no fare, zedin óite hámla goijjé edin óite loiyóre. Yumkin ehtemal kobir uottú hámla gorónor duara bijili giyé goi, karoba giyé goi, karoba no táile mobailor cáhon nai, ei hísabe zugazug gorí no fare, ziyata asé otoba mori giyé goi, bout dhikki ehtemal óit fare. Hóbor óilde, zedin óite Israile Libinanor mazé marer, yían óite loiyóre tokriban 2000 foijjonto cóhid, 10,000 foijjonto zokmi óiye Libinanor modoni ókkol, abriya ókkol, muwatin ókkol. Kintu Hizbullar torfottún boro boro kiyadino mara giyé de yíano hóbor faa giyé de, ere bútore Hasan Nasrullah. Aró boro boro kiyadin ókkol mara giyé. Ze hámlar mazé Hasan Nasrullar moijjé de edin tokriban 21 zon, ítarar boro boro zimmadar ókkol Hasan Nasrullar fúañti accíl de, bekkún mara giyé hoór. Kene budi hóbor aner hoór, tuñí fúnor, ba. Sair nombor mazé onora e hotágan ekini zani rakíba. Zodi ítara Israilor húlafa ókkol, Amerika, Bortaniya, Faransa, Jerman, ítara zodi e lorair mazé církot no goittó, Israil 24 saát tíyai no faittó. Gazzar mazé mujahidinor mukabalar mazé 24 gónta tíyai no faittó hoódde. Endilla Lebinanor mukabalar mazé. Israil hoóñtte lorai gorer, lorai gorer dui tara na. Israilor hulafa ókkol zun asé, Amerika, Bortaniya, Faransa, Jerman, úne gorédde lorai. Sharkul Ausator mazé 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 Rusiya, Cine dhak de no né? Tuáñra Sharkul Ausator mazé baáror manúic eçé dohól di no faribá. Israilottú héçan tákile ítarar loi mukabela goró. Baár gún ká dohól dor. Héen hoó de no mazé mazé Cine edde asé, Rusiyaye. Ó dada, al-kufru millatun wahida, noóile edúggu manúic mara zar giya gorér, baáror manúic dohól dedde dekér, tará de lorair mazé církot no gorér uggúa hotá. Rohingya नौजवान, तुम्हारी है ज़रूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है। अब इंजीनियर, तालीम वाले सबको बुलाया, इस्लाम की रोशनी में धरती को सजाना है अब।